若爱是不可抗拒的天意，电闪雷鸣顷刻我就爱上你。Hai semua, jumpa lagi dengan saya Yesi Fans dan tentunya hanya di channel Lihongyi Yolusi. Pada tahun 2019 pernah diadakan acara fans meeting dalam rangka promo drama Love Better Than Immortality dan dalam acara tersebut Lihongyi dan Yolusi ditanya apa yang akan mereka lakukan jika diberi libur 3 hari. Dan yang menarik adalah Yolusi menjawab pertanyaan untuk Lihongyi. Dari sini kita semua bisa tahu kalau Yolusi sangat paham dan tahu betul apa yang disukai dan sering dilakukan oleh Lihongyi. Tangro ai shi bu ke kangju de tian yi, dian shan li ming qin ke wo jiu ai shang ni.三天假期，睡觉睡一天，逛街逛一天，睡觉睡一天。你不是逛街？吃饭睡一天，睡觉睡一天，吃饭睡一天。对，我如果打游戏打一天，打游戏打第二天，打游戏打第三天。我叫李弘毅，是一个游戏高手，正如你们所见。西可西，团灭，游戏谁团灭？我们团灭了，好，告辞。我已经厌倦了，我不得不开始思考我儿时的梦想。